Ima mangaramoti ang kaati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Shalom. Adorang sa pinasahat tupok na gawin kanita sa kata ni Dewata. Pagjulo pa sa tabi kami. Aw pagdita marulong pagpunguan sinaga. Inang di jawu burung marbon lupan gaul. Obat dan bawa di kami. Kami mengulas dengan Kepala Departemen Makturia di Kantor Pusat HKBP di Biaraja. Mahitiyo pasahat kami. Hata tabi do oras-oras siang sudi keluarga do siang sudi nomor hulas di Kantor Pusat HKBP oras madi kita saluhutna. Nama ngikut ala di Departemen Makturia kami totong main bui tanya konota beberapa program na sedang berjalan nuai lau saurang hubungan na tu aka luas dohor sudi pertohonan na baru dibuka dobe sekolah evangelis di Rawamangun 5 program ni Departemen Makturia mengadong mahasiswana 105 ala marhiti aka program si somoni uharapok kami do muluanong luas na marumur nampe marumur 50-an ay ngamen jelang pensiun buhay no pesanga mga leot dirina gabi evangelis o katik kinanang ro mungkin sekitar 10 tahun manang 5 tahun lau mabuka kainganan pertaniangan buhay pertaniangan tu guru tu mahasiswa tu masyarakat naso masuk kuliah dobe dan lain-lain wah ima sitanya konota ima napak julu napa dua pun ati poharong siap kita entah generasi muda manang aka orang tua na berbakat mengarang lagu rohani lagu pujian untuk Tuhan di Tikina Salpu buka hamido lokakarya komponis mencipta lagu rohani di Kramat Jati untuk Naobat distrik nah di sekitar Jakarta jala hadir do di Tikini 25 alat komponis pengarang lagu jala laos di Leon Nasida do minimal 1 lagu yang baru diciptakan yang belum pernah dinyanyikan Ima tong asal boy waka kelompok kur dohot tu vokal grup entah tu pribadi asal boy kita memuji Tuhan tak marhite aka edde na dumengga dope naik program nasionali naik mulat tadotong di Medan di HKBP Jenderal Sudirman Medan naik ngadong lokakarya cipta lagu rohani naik patu pauta di bulan September alai setiap naboy hadir di si nunga mabuan minimal 1 lagu ciptaan sendiri ima dungi na patuluhon sedang mardalat do menerjemahkan buku edeta na 200 pati bahasa Batak mau diterjemahkan ke bahasa Indonesia asaboy totong pakion kuda maka lagu bisi na sangat tahaholongi buinyan diete honaka generasi muda wah alani mana tahu ada yang berbakat terjemahkan buku ede wah perlu dotongi asaboynya taide honi sudi di bagasan bahasa Indonesia tua kanak kota dan seterusnya sedang hidup haronami itu soal ala sedang huwai kami unguannya ka penterjemah wah mana tahu adong siap kita generasi muda pebui generasi tua pebui wah kana pensiun pebui sudi lumarpuna di Tuhan tai aka na umur dia be asal mahadong rohata bui du kita menerjemahkan lagu itu bahasa Indonesia asabui totong dimiliki oleh umat Kristen
dohot di tahun perempuan AKBP 2015 program ini Departemen Martudia ikonadong manian 20 minimal 20 anak saresot perempuan entah na poso manang na lanjut umur be na rela mengalir tikina untuk menjadi penginjil di daerahnya. Aisyah betul dan yang anggo mengutuk kata di mata tak surat di Babilon sudi nasa na posea wajib doi ikon memberitakan Injil. Jalaido bukti ni naung adok ka posea di mana molo daholo do kita memberitakan Injil minimal tu anak kota minimal tu kana jonok tu keluarga ta daholo do kita memberitakan Injil itu berarti Injil belum sampai kepada kita. Alai bolonunga doa kita memberitakan Injil tu anak kota galupari tu donga sajabuta tu jol mana jorok di kita itu bukti kita sudah orang beriman. Jadi alanido akaima diba si tamiah konota gulang dumi anak kanasing na perlus perwau na lai ima jolo na 50 ini asal tatanyakon yan jangan menungui dan kolat tatanyakon dohon kita di dia nungui apakah menjadi penginjil sukarela penginjil volunteer atau penginjil informal melalui sekolah evangelis dan sesudah kita mulai masuk STD minimal masuk sekolah evangelis dan lain-lain imajolo nabui pasahaton asa tatanyakon aka program ni Guriata nuain na manginut harta ni dewata nagawe jamita di minggu pasapuluh dong terinta di sadarion tabuka ma bibirta natar surat di pesalmen Mazmur turlowa ayat sada sahrodi ayat 2 pesalmen turlowa ayat sada sahatu ayat 2 tajah amat sore-sore dukujah ayat sada sudi hitam majah ayat 2 sonima dan seterusnya. Ede puji-pujian ni si David ede sian si David wujud nalalai ni bala di baula di jono ni Raja Abimelek na palawo ni bana gamimuli ni bana jauh balo partanggul on rohaku begiun nyaka nadamar mai jadilas marwana sida hulului do Jehovah jadi dia lusia jara di balua au sianaka au butak kusudina jujur nada melon gabi ditangihon Jehovah jara di balua do ibana sian hagugutan sudina ima sakatna kamu nakadungan sa prosial bahagia jalalas dorohata molo dengan panulota dami rohata jala bebas pikirata memikiri akan anayan silota jala bersyukur dohita molo aka adong aka nasmiroha molo diliu di mata hipason molo boy hita mangula-ulau sekolah terganggu alai nagawi syukur-syukur noai kolar di nasmiroha do hita boy bersyukur kolar ditiki sehat do hita boy mandok muliate memuji Tuhan
orang ditiki madako pangomuat do kita bui madok memuji di batas. Itu pertanyaan suku-suku do kita. Alaya lus na marhita itu bukon di sudetiki di las niroha di arsak niroha di tiki sehat di tiki marsahi di sude kondisi ni ngulutan ikon bersyukur mamuji debata doho mangulahun lom niroha ni debata ido na utama pesan ni hata ni debata tuhita marhiti turpuko kamu nakadongan sidau manang sidawin di tiki terancam guluna di tiki dilului si Saul libana martabuni ibana di sadalia di tiki ngaguk pasukan si Saul lengkap dengan senjata naik membuat osani si David manang si Daud alai dan hidup si Daud dan gabe holam merumutung tibana alai justru di tiki nasomoni mampu ibana madok puji maja Jehovah alikot tiku jala unam tuk kalipahon dengan basana sudina manang somonarong diturpukon didok dia dua pujiok umaja Jehovah sifat-sifatari aku akan memuji Tuhan segala waktu di sudetiki pujiokku Tuhan nampe dalam kondisi terancam ibadah di ini dan mengadungi dan gabi marumutung dan gabi holang kekhawatiran lain aku akan memuji Tuhan pujiokku maja Jehovah sifat-sifatari diganu tiki iman di dokon sidau kamu nakadongan perlu do berengota di ngulu ni ganu jol masudina di Portivio ay macam do perlu di jol mau adong do kita jol ma bui sejahtera jabatan tinggi mamora dan lain-lain adong do diba wah sedang-sedang pendidikan tinggi dohot bui dengan panguluan alai torok dotong mungkin bui dohonon dalam kondisi berjuang dalam kondisi cari kerja dohot maranekaragan dobe kondisi niuluta bahkan nopai siani guk jolma na sangat menderita mungkin dangadong si panganon dangadong tempat tinggal dangadong nabui panukunan na marang upay siya nido pe song sigaw terancam nyawanya di baga sa suli kondisi nang berengot tado adong penyertaan padongan niyon ni debata ima na margoar pangaramotion ni debata manang di bahasa asing di lo providencia di pangaramotion ni debata tu suli jolma dakola tu na prosea dakola tu na mora alai tu na bugus pe tu na menderita pe tu na suadong tempat tinggal na pe tu na suadong si panganon na pe tong diramoti debata providencia di pemeliharaan Tuhan di sudi jolma alai dakona di sudi jolma di sudi makhluk hidup nanti nopan o cugeri ay digalu ngana nanonggo na hurang roha dangadok kare juni dangadong tempat tinggal ni dang binoto di dia mangani sigalu pari dang binoto atik na sehari sedari manang sehari tuluari do mangani manang mulutong manga pe dibuat sa tempat sampah di alang ibana dangacit siwiona dungi manaon uda ibana manaon obun di tiki borongin
ay suadong jabuna alai dan masabi kejang murna abe kita dengan do taratur sudi di bagasta bui do terjamin tempat tinggal tak alai hona nasi motik si panganor baik mangai si ubiota puasa nasida bui semuni mangulu jaladang pola pitor mate malah merdalani nasida terus dan nani dok gabi semuni mahita dangi alai providensia Dei perlindungan Tuhan dinasa nama kosa dinasa nama ngulu semuni dotong sidau tong minimal saliling diuluna minimal 10 hari ya merasa terancam tidak pola terancam betul-betul diancam untuk dipamate mana dibuat kosa lu di 10 hari lain 2 hari majoro unang apala sudi bui cerita konon na 2 hari 5 parjulu ditikiro si kuliah nabal ke si dudu mengancam sidau dakola sidau sudi mengancam anak Israel iko pamateon nanina iko leonon nagawi balajoni akapinahan halak Israel sudi ape sidau do mengadubi mona sidau alani padonganion di mata ima providensia di dakola ni do be ada orang sobui dope bagi raja alaina dipilih dewata sidau gabi raja ada orang soibana dope gabi raja dungi cemburu mah si Saul wasa gabi raja seti deleni au dope gabi raja di son nampai pilih dewatai dan bui gabi raja ikut kubunu ibana nina si Saul di bain si Saul mah pasukan lengkap dengan senjata dilelei masih daun dilului di dia ibana dung dapat dilelei apa dung tarlele si daun diberi ibana dong dia tangi moto ibana we manantu dia ibana lah adong dia atar bagas tu bagasan masuk ke ibana tu si kalau masuk ibana tu si rotak piung lebih laba-laba pitor di jari nasana atau di pituni liangong digerakkan dewata Roma pasukan si Saul ay semono pahod do nakilaw si Daud tu dia ibana la dibereng adong dia so ati natu sordo ina ada mungkin roy ada mungkin masuk ni bereng mani adong sarang ni lawa-lawa tapiogung tak mungkin masuk itu sih karena ngalu jadi ka mga si Daud istirahat maju kita esok nina istirahat malasida di pituni liangi terpurung manasida marsirenges burung sudah di sini termasuk si Saul terpurung ibana di sini dung terpurung nasida aruar ma si Daud sian liango dibereng ma di sido si Saul peak murung marukor marsirenges dibuat ibana pisona dan diganggu si Saul alai dipotong ma suhi-suhi ni jubah na nama rapui disiapkan dipotong dibuat ibana sebagai bukti ibana bahwa di situ ibana lewat ibana laudo dungi diberita tu masyarakat sudina berek kamu mah homma suhi-suhi ni juga ni si Saul au cugari sama ibana au marpikir ngabui bunuh ibana ditikini ay nang mabunuh au ibana nang mabuah kosak ibana alay dang diluas dewata alay dang jadi lelutangan tu na miniahan tu na pinilit ni dewata ni nasi Daud homma jubahna terbukti di lewat dewata lu sabutul na ibana tu au alai dang mau doa membuat kosana
ninna sidau iman providensia di pangaramotio di debata tuhi tabe kita sadari atau tidak tetap adong pangaramotio di debata tu dia kita lau adong pangaramotio di debata idon ada yang takas berengota jala marhite sian kondisi nguruni sidau adong natabereng marhite turpukon ibana selaku orang beriman adong tulu hal natalida marhite turpukon ima bukti ni haporseaon ni sidau ay haporseaon danggu bulan di bagasar roh tarida dui siap pamanan tarida dui siap pangalat apalagi aslinya molohan naporsea orang beriman ditiki marsahid ditiki terancam ditiki kondisi naso menguntungkan disiro takas tarida haporsea anggola ditiki mamomo ditiki pesta besar ditiki marlas miroha bulu dalam kepala tarida di si wujud iman haporseau alai ditiki marsahid ditiki menderita ditiki menghadapi tantangan apalagi ditiki terancam di si matarida na porsea do kita manang nada orang beriman do kita manang nada di son marhite turpukon adong tulu hataridan pawa halak na porsea do sidau orang beriman tu ibana dia menguktina na di ayat 2 ini do pujiokku ma Jehova ditiki terancam ibana mandok pujiokku ma Jehova sifat-sifat tadi aku akan memuji Tuhan dalam setiap waktu apa yang terancam justru mengungkapkan pujian juga dia kamu terancam semuanya buhan anu nabu isi doholong apa goya mah seperti itu mana ditiki posi sahib muna anu nabu terungkap ditiki otik hebeng muna anu natubui pikiran muna memuji Tuhan do mana bersyukur do mana ahad ditiki menghadapi tantangan kamu apa yang muncul dalam pikiran mampukah bersyukur mampu do martangian mana orang meruntung alayam do sidau sebagai bukti nak marhaporseau di mana ditiki kondisi terancam di mana dikejar pasukan Saul ibana mandok pujiokku madewata gano mari gano tiki memuji Tuhan bersyukur kepada Tuhan ido kondisi ini si Daud justru karena dia memuji Tuhan bersyukur kepada Tuhan ibana boy cerah pikirannya ibana boy sehat pikirannya doh rohani dan dibunuh ibana si Saul orang ulos nado dipotong ibana suhi-suhi ni jubahna dan adong diganggu ibana manangise hot do ibana dihasik tongan itulah bukti beriman nah kedua bukti ni namar haporseau do si Daud bagi ayat 5 taberin di sono di do ibana hulului do Jehova ditiki terancam ibana hulului do Jehova jadi dia si Jehova doa jangan dipadua doa mencari Tuhan ay buhawi no korwa mencari Tuhan lau batu hutan asing lau mencari Tuhan lau batu orang tertentu untuk mencari Tuhan dan rekod pola semua mencari Tuhan cukup dengan memanggil nama Tuhan memanggil nama Yesus manang ditiki hasusahan manang ditiki na marlas miroha
manang di tiki sama dia mencari Tuhan. Cukup dengan memanggil nama Tuhan dengan cara berdoa, manang mampai puji-pujian, manang bebas dalam kondisi sama dia. Ido sidau hulului do Jehovah gawi dia musibana, hulului do Jehovah ditiki na susah au gawi dah tahu jalan keluar. Nina sidau dan gawi memurai harap nasi, manang memurugi harap nasi, manang gawi melemparkan kesalahan satu harap nasi ayalannya berita gawi seningon ala susah iba ay unang alanian ado tahe mampai ini siya do mampai nao gawi sono gawi ningon. Sebaiknya puji Tuhan, mana carilah Tuhan. Mencari Tuhan cukup dengan memanggil namanya, martangi yang tu dewata pasahatun suri kondisi ningoluta, mana semua dia pe kondisi ningoluta. Ido bukti iman. Alanido haporseaun bukan sesuatu yang abstrak. Haporseaun manang iman konkret do itarida, marhite ungkapan ni hatata, marhite tingkah lakutta, marhite pabainata, ado nabui terula untuk Tuhan, untuk sesama. Dia do nabui patu pauta mengalui Tuhan bui dotong marhite selain ibadah dakolan di ibadah bui dua Tuhan. Mencari Tuhan itu berarti melakukan yang baik. Maulahum nadengga ditiki karijo hita, ditiki luja hita karijo, di sino hita pajumpang do dewata. Sebaliknya, ditiki seseorang dangolo karijo, dangolo patupa manangabe, alai seorang maranganangan, pada saat itu iblis datang. Hidup. Neng pajumpang dohamu galupani doh dewata karijo. Kerjakan apa saja. Mulai siap kantor sah ijau bawa olah kubul buti manangan-angan iblis datang. Alai mulu segera lakukan sesuatu. Karijo manangah habi. Manang suadompe dampak rupiah ni, manang suadompe berengon keuntungan ni, lakukan saja apa yang baik. Di situ kita bertemu dengan Tuhan. Olah ditiki mulu po kita nang perlu karijo. Alayonggo adonggo kita selagi hari masih siang, lakukan pekerjaan yang baik untuk Tuhan, untuk sesama, untuk manantui sebe. Ido mangalului Jehovah, hulului do Jehovah, jala dia lusi ibadah au, jala di palua au, sianaka hagugotak kusudina, iman, kesaksian ni, sidau. Bungi na patuluan kabereng dia yang uadu, ibana mato, marsaro do, suruan ni Jehovah, kumaliang akan nama kabiari ibadah. Malaikat Tuhan tinggal berkemah di sekitar kita. Molo anak naposea do kamu, molo orang beriman do kita, di dia jauhta sekitari marsaro do, berkemah do, suruh-suruan ni debata nang pedang tabere. Di dia kita lalu manang di biskota, manang di mobil, manang di darat, manang di pertiga-tiga, manang di kantor, di si adon malaikat Tuhan alai dan tabere. Adok ya cerita somonon, alai dah kolan cerita na dibahini cerita yang sebenarnya. Di sada kota, di luar ni kota ini adong jembatan nagajang purut adong sungai. Jalan
terus do lewat jolma sian jembatan entah naik kendaraan mana mungkin jalan kaki dungi di tikilarut malam adong madisi perampok soal do perampok maringana disi molo gudang jolma masuk nasi dari toru ni jembatan ni molo sadar-sadar jolma mardalan aluar manasida dungi merampok semonima diulahun nasida di sadaborngin pasma naik merampok akase komplotan perampokon diberi nasida mah lewat sekelompok akajolma dungi di bahan maku di tudongan nanai tau di jabatan ini bah isi mah nak pola keluar kamu hai gulang do apa tu minna nak pola keluar lewat sahalak do hari dari sini lewat mah jolma na toropol dungi lewat manusia sahalak anak buru alai pamerengan nih perampok si sahalakon na ala dito ni jembatan ni dodongan na anong dongan na ba anong pengawan na akan merbaju na botak pengawan na ayah kai sini ina bilo asma lewa dungi lewa mamuse sadanari anak buru atar no poso muse salah na bote marperhiasan muse ni naik toriku di rumah no kawan dirampok nasida di jalur sudi nasa perhiasan dungi sudi akatas na dibuat jaradak kolani diulahun nasida nasa hukum tu anak buruon alai ditiki semuni kebetulan lewat polisi di alengai foto polisi inganan ni perampok do ditoru ni jembatan ni piktori takut mahalahon sudi perampok bah pendek kata sah matu pengadilan ayah kamu ado nasadari Ahmad diulah amunisi ninna hakim mah tunasida disukuni mah wah nanai merampok doang ay sebelum perempuan si sahalakon adong dolewat siani adong sekelompok terdiri dari perempuan doa kabawa be torok nasida wah tak pola hukam Tuhan wah sedang tinggal Tuhanmu ay torok do nasida dina dungi sehabisi ada orang so perempuan nani rampok muno adong do lewat siani dina adong isi mana lewat siani salah perempuan dunia dong dilebung nak perbaju na otak isi mai bah utar dah kami duit ni nala siari jauh mah orang nak bersangkutan ate isi dong ngamu boro adi tikini lewat tangan dong salah kudo inam bah alai dok kalau kau perampokon adong dodong ngamu akamar baju na otak inam tangan dong salah kudo isuku musai perampokon iya pahodoy dari kamu ada nak kapar baju na otak hidup jana na tegap-tegap nomor baju na otak tidak berani kami dinna iya nyon saharak nani rapok munau bah dengan korongan neber kamu badak saharak dengan ngomong kamu nak kadongan sapot siaw perempuan na lewat naki dijulu ni na rapoki saharak na dosa utunna alai malaikat Tuhan menyertai dia diberi panah kodoi dibuka lebataro si malorong ni panah kon mamerengi asa unang dirampok asa unang diganggui ay harap na porsea na berdua huni na mengikuti nakin na dirampok nai basahala na do dibereng alai ba ala sahalak na dangarong suruhan di debata mangaramuti bailu benar dirampok nasidai ima pengakuan nasida di kondisi ini nasoni HP perempuan na didok adong madongadi ang kaparbaju na otak nas perempuan ini merasa dangado dongan na ola salah kudu madala isi alai panak kui mamereng anong dongan na ima akka perbaju
nabota amu nakadongan suruan ni debatado madongannya kajolma na porsea sonido sidau ayah hebat ni sidau ton ubay nadang bui di taluhon sibulia di mana hebat ni sidau ton ubay nadang bui ditakuk sisau di mana ala providensia di padonganion ni debata jaga padonganion ni debata ada konat tu sidau ti da konat to kapanurirangi da konat di badan darubi saunari be tu kita Tuhan menyertai kita marhite malaikat surga majaga akajol mana posea alai asa dapot kita asa parsidohot kita di pangaramotion ni debata adong si tiwota siap mulu ni si dauton dia mai na parjolo ikhlas memuji Tuhan bersyukur kepada Tuhan di sudi kondisi mana apa namasa di tiki mangomo, di tiki somangomo, di tiki lasmiroha, di tiki judroha, di tiki adong tantangan, di tiki menderita, mana di sudah tiki memuji Tuhan, bersyukur pada Tuhan. Ganujol mana mampu bersyukur tu debata, itu nanti sukses diulang. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Mantuk mulia te mahamutu debata airo disaling lilingnya do asli rohanan mana di bagian nasi bersyukurlah kepada Tuhan dalam segala hal. Mantuk mulia te mahamutu debata dina saluhut apa tahu kondisi ni nguluta bohano kita mantuk mulia te debata akajol mana mantuk mulia te do bui dapat jalan keluar mulwadong masalah mulwadong tantangan bahkan mulu marsahid kita mampu dobe memuji debata wah pasti do semakin sehat semakin kuat semakin tegar dalam kondisi kehidupan di sudah kondisi ni nguluta akajol mana mampu bersyukur do gabe lam cerdas lam sehat lam margu. Sebaliknya di kondisi marah, dalam kondisi khawatir, dalam kondisi cemburu, dalam kondisi keberatan dambui cerdas pikiran dambui namo todo iba molo somoni alai bolo mampu kita bersyukur tadului ada monggo si syukur hono tadi nguluo pasti ada bayi mata amola teo molo manang somodia be ada tantangan tadubi ada kesulitan ada penderitaan pasti ada sesuatu yang perlu kita syukuri mata syukuri di nguluo asa cerdas pikiran tak asa meningkat ahi pasokta gugut tak martabba bayeno ni debata marhitena bersyukur sarupa doi Raja Nebukadnezar misalnya na julu ngahebat kekuasaanna ada yang mampu bersyukur laos ditiki hebat ni kekuasaan naido balaos mati ber ditiki amarah ni balaido laos isido mati ber di kita molo-molo bersyukur itu suatu bukti bahwa kita beriman. Iman kata lidah ni aporsiauta. Dumi nasi asabui dapat kita providensia di pangaramotion ni debata baik kunadong do kita semsidau ada rendah hati seret rohani dia masyarakat ni rohani sidau aido gimana namanya hani debata napi adong salana
nape takang, nape adong hahurangan na lain, angay nape lilit ni mata doi dan sihawa ni. Nape adong kesempatan di sidau sebenarnya bisa membunuh si Sauli, alai dokka diorai de mata do membunuh dan bunuh si Dawong Soni ninna sidau iman rendah hati seret ni roh seret rohana ido mampai ibana jadi do ibana gawe raja boy terangkat ala ni haporsiauna ala ni rendah hati ala ni mampu ibana bersyukur tu de mata ido kehebatan na luar biasa di sidau ai serenai Mazmurna na sangat terkenal Mazmur mana Psalm 27 di mana maka jauh bersifat makna dan tagaw kurang nau juga ditadukun kita nasional ayah dong orang kaya nadi mana ngai CP nabui mandok dan tagaw kurang nau takkan kekurangan aku adong nabui jolma mandok somoni anggo siar dirina pasti orang bui anggo siar hamorauna pasti orang bui justru na semakin mamora kita semakin merasa kurang alai marhite haporsiawa baik na bogus baik na mora ido bui mandok jauh harus permahanau dan tegam kurangan nampe mardana dau di rura lingkungan di hamatea nampe mardana sidau di ancaman ni si Saul alai dan jadi mahua ibadah naso jadi mahua ibadah ala diramoti debata ima adon rendah hati dungi asada bukti tak perlindungan panaramotio di debata ima biar mida Jehovah permulaan ni apistaran asa cerdas kita jala kemampuan tak haradiota mangula-ula nadenggan setiap saat di dia pehita saya dipikiri rohata mandok adu si pati boko adu si uloko jolo mana semoni bui semakin cerdas semakin sehat semakin sukses dia kaulau tungsura menghadapi penderitaan tungsura dalam kondisi kegagalan alai kegagalan ini marpanupak tunadengga marpak korhon tunadengga suri dobui marpanupak tunadengga dia akan posea di debata ido di Roma 8 ayat 22 suri dobui marpanupak tunadengga termasuk hasusahan mau di bagasan kaposel berita dobi hasusani marpanupak tunadengga mengediarahkan menjadi berkat tunggulukta ido nanain takas berewata alani tahu lama ulau di dewata tahu lama ulau nabui tahu untuk Tuhan untuk sesama dia lo nabui jalai kopasido do kita memberitakan Injil mau tumpe dan bui tu pulau lupa dan gua palaku anak kota katakan sampaikan firman Tuhan ganu pari tui semana bui pasahaton ganu tiki ido hatarida ni naun sahdo berita nauri tu kita naun adong do bertumbuh aporsiau di diri kita menurunkan takas olo kita menyampaikan Injil pasahat tu berita nauri ay Muhammad kita do onon na porsea nanggo sa ayat pe bolo subuy do tayo tambuy tahatao kaya ano na buhay pasahatot ta Tuhan nasi alani son sidaw marhite jamita sa dario dilok ibana pujiok kumajahuba di ganuk tiki soni mahita mamuji debata di ganuk tiki ganuk pari
Hola dungo hita maksud nai bunang mama runtung perjulu. Unang mama nonggaki anak ko perjulu. Unang mama dok kata keluarga nasi ngalai perjulu tu dewata syukur Tuhan. Mau lihat Tuhan. Saminit pe bumi martaniang cukup. Lasiro nama jalonmu sepanjang hari. Alai sebaliknya, kalau dimulai dungo marlun marsubut, anak ko hari mai kajongo lasol dungo itu dungo tormarutu ba kotor nai jauh ni torningo musik ngasu sampai sederhana. Mulailah setiap hari dengan ucapan syukur kepada Tuhan. Pikirkan si ulaun sadari nai untuk Tuhan, untuk sesama. Asa dapat tita lasmiroha, dapat tita kesuksesan, dapat tita pasu-pasu. Amin bertanya kita. Muliate Tuhan. Diajari oro kami, totong bersyukur di ngulu nami. Nampe sipata mengalupi hasusah, tantangan, penderitaan. Di sulitik kilo kami bui, madok muliate Tuhan. Memuji warmu nabadiyai dada hola ditiki lasmiroha alania jari kami Tuhan mangatusi asa tarudo kami nasumuni asa unang mangangguhi kami molo sipata kadong hasusan manang sahih manang penderitaan alaya sabui kami memuji warmu asa dapat kami lasmiroha dapat kami kecerdasan dapat kami hamamarun bisahih di ngulu nami atau ngali Tuhan lasro nami ditikio alani tubuh sudi ruasmu asa marlas miroha nasida mulak siap gerejaun jana totong radina sida manula akau laun nadingkan ganupari atau ngali Tuhan pakai mahami sudi manang ruas do parlado asa sudi hami hadi kami pemberita Injil di ngulu si Benupari. Mari Yesus Kristus jauh matani yang panuan nami. Amin.